Meeqqat tallimaniit aqqanilinnut ukiullit aamma covid-19-imut akiuussutissamik kapitissinnaanngorput. Sørine Isaksenikkut ernerat arfineq-pingasunik ukiulik coronavirusimut akiuussutissamik kapitissanersoq anaanaasup suli nalornissutigaa. Ippassaq aatsaat aalajangiunneqarnera takugatsigit, taava nalornissukkusumik maannakkut suli inissisimagallarpugut. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata dronningiunermini ukiuni 50-inngortorsiornerata nalliussineqarnissaa aamma sammissavarput. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqat tallimaniit aqqanilinnut ukiullit aamma covid-19-imut akiuussutissamik kapitissinnaanngorput. Meeqqat tallimaniit aqqanilinnut ukiullit coronavirusimut akiuussuserneqarnertik kingunerlutsinneq ajoraat Nunatta Nakorsaanera oqarpoq. Tamanna anaanaasup coronavirusimut aappassaanik kapitereernermi kingorna kingunerlutsitsisimasut uppernarsilluaqqaarusukkamiuk ernini arfineq-pingasunik ukiulik akiuussuserneqassanersoq suli nalornissutigaa. Sørine Isaksenikkut ernerat arfineq-pingasunik ukiulik Qillaq Isaksen Lyberth coronamut akiuussutissamik kapitissanersoq anaanaasup suli nalornissutigaa. Ippassaq aatsaat aalajangiunneqarnera takugatsigit, taava nalornissukkusumik maannakkut suli inissisimagallarpugut piffissaq sivikitsuaqqat iluinnaani. Saqqummiunneqarnera taanna suli iluamik oqallisiginagu. Nalorninermiippugut suli. Anaanaasummi aappassaanik coronamut akiuussuserneqarnini kingunerlutsissimagamiuk nalornissuteqarnermini tunngavilersuutigaa. Kapiteqattaaginnaavinik maannakkut ingerlagami. Taava kapitinnera aappassaanik naalligipparaarnikuuneq taanna pillugu. Nalornissutigigakku suli meerara ilumut kapiteqattaaginnalissanerlugu aamma nalersaatigalugu. Coronamut akiuussutissaq Pfizer-BioNTech meeqqanut atorneqartussaavoq. Meeqqat tallimaniit aqqanilinnut ukiullit akiuussutissamik kapineqarsinnaanerat isumannaatitut nalilerneqarsimasoq Nunatta Nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Inersimasunut sanilliullugit meeqqat annikinnerusumik aamma akiuussuserneqartussaallutik. Ilaqutariit eqqartortariaqassavarput aatsaat ippassaq pisoq taanna saqqummiunneqarpoq. Suliluunniit iluamik eqqartorneqanngilarput. Coronap tuniluunera pissutaalluni misissortikkiartortut imaaginnavipput. Qaqortumi ippassaq tulleriiaat aamma amerlasoorujussuullutik. Meeqqat ukiukitsut aamma eqqarsaatigineqartut Naalakkersuisut tusagassiortunik ippassaq katersortitsimmata peqqinnissamut naalakkersuisumut taataagallartup Mimi Karlsenip ilaatigut oqaatigaa. Meeqqerivinni soorlu meeqqat ukiukinnerit misissortikkiartoqattaarneri taakkua aamma massakkut unikaallakkitsinneqassapput, tassa nammineerlutik ukua misissuisinnaanerit pisiniarfinni, Pisiffimmi, Brugsenimilu taakkua pisiarineqarsinnaassapput, kisiannili aamma allat 40.000-it kommuninut assigiinngitsunut aamma nassiussuuppagut, taamaalilluni aamma inuit nammineerlutik misissortissinnaanissaat piniarlugu. Ilaqutariit Isaksenikkut uterfigeqqikkutsigit massakkut angalaniarunik inuillu katersuuffigisartagaanukarniarunik coronamut akiuussutissamik kapitissimanermut uppernarsaateqartariaqarnera aamma eqqarsaatigineqarpaat. Taava uagut angalanut aamma nuannarigatsigit feriaraangatta avannamut maannakkut coronaqalernera pillugu avannaata tungaanut angalaqattaaginnavippugut. Pikkunanngitsuussangatippara aamma aappaatigut kapitinngikkutta tamatta angalanissamut ajoqutigisinnaagatsigit. Qaqugu aalajangissavisi taava? Aajuna kapitinniarlugu. Tassa ullut tulliuttuni taanna eqqartoqqaartariaqartutut misigisimavarput ilaqutariiaralta. Suli aalajanginngilagut. Meeqqat tallimaniit aqqanilinnut ukiullit Nuummiut siulliullugit tallimanngorpat coronavirusimut akiuussuserneqassapput, sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata aappassaanik akiuussuserneqassallutik. Coronavirusi Ilulissani tuniluutipiloorpoq. Tunillatsittummi nutaat ippassarmiit ullumikkumut 185 nalunaarsorneqarput. Nuummili coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat suli amerlanerupput, tassa 253 Nunatsinni Nakorsaaneqarfimmit nalunaarsorneqarmata. Nuuk Ilulissallu tuniluuffiungaatsiartut Narsami coronartut aamma amerliartuinnavipput. Tunillatsissimasutut ippassarmiit ullumikkumut nalunaarsorneqartut 43-ullutik. Illoqarfimmi sanilerisaani tassa Qaqortumi coronartut nutaat sisamat nalunaarsorneqarput. Sisimiuni coronartut nutaat 23 paasineqarlutik. Aasiannilu coronartut 14-it aamma nalunaarsorneqarput. Maniitsumi covid-19-imik tunillatsissimasut nutaat marluk aamma nunatsinni nakorsaaneqarfimmit nalunaarsorneqarput. Covid-19-imik tunillatsissimasut napparsimavinni uninngasut maanna qulingiluaapput. Covid-19-imik napparsimanertik pissutigalugu uninngasut pingasuupput, sinnerilu arfinillit allanik peqquteqarlutik napparsimavimmi uninngasut nunatsinni nakorsaaneqarfik allappoq. Coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu sumiiffinni killilersuutit Sisimiuni Aasiannilu aqagu pingasunngornermi tassa januaarip 12-aani atuutilissasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allapput. Killilersuutit Sisimiuni Aasiannilu ullaakkut nalunaaqutaq arfinerniit atuutilissallutik. Killilersuutit pineqartut tassaapput kikkulluunniit iserfigisinnaasaanniissagaanni coronapassimik takutitseqqaarnissamik piumasaqaat uani pisiniarfiit pisortallu saaffiginnittarfii atuarfiit assigisaalu ilaatinneqanngillat. Aamma kikkulluunniit iserfigisinnaasaanni 12-leereersimasut tamarmik qanermut kiinnamulluunniit assiaquteqassapput. Kiisalu kikkulluunniit iserfigisinnaasaanni qatserisartut akuerisaasa affaannaat isersimaqqusaallutik. Sumiiffinni killilersuutit illoqarfimmi nunaqarfimmiluunniit ullut 14-it iluanni sumit aallaaveqarsumik ilisimaneqanngitsumik tuniluuttoqartillugu atuutsinneqalertarput. Nuup ilaani Nuussuarmi paarnani angut 36 ukiulik ippassaq akunnerpaalunni eqqissisarniarneqareerluni politiinit unnukkut qulit qeqqalersoq tigusarineqarpoq. Tamanna politiit angutip inissiaanut gassimik qulliliornartunik eqqareersullu pivoq. Ippassarmi pisoq tassa 36 ukiullip inissiamiittup politiinut aallaammik siorasaaruteqarneranut tunngassuteqarpoq. Politeeqarfiup angut nalunaaqutaq 17.30 missaata tungaanut eqqissisarniarsarigaluarpaat. Tamannali iluatsinngimmat 36-nillu ukiulik siorasaarutiminik ilumoorussissaguni inunnut allanut navianartorsiortitsisinnaammat politiit angutip inissiaata nalaani isumannaallisaaniarlutik aallartipput. Akunnerillu arlallit qaangiummata tigusarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit oqarnerat naapertorlugu angutip siorasaaruteqarneri tigummigallarneqarnissaanut inatsit tunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqarnissaanut naammanngitsut inatsisitigut naliliinerup inerneraa. Taamaammat angut ualimut iperagaasoq Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut paasissutissiipput. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiat Ironbark Citronen Fjordimi aatsitassarsiornermik annertuumik suliaqartoq USA-mit milliardilikkaanik aningaasaliiffigineqartussanngorpoq. Amerikamimi naalagaaffiup aningaaserivia The US Export-Import Bank Ironbarkimut 4,3 milliardit koruuninik taarsigassiinissaminut piareersimavoq. Nittartakkatigut tusagassiorfik Altinget Arktis taama allaaserisaqarpoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup sanaartornissaa 3,3 milliardit koruuneqassasoq Ironbarkimit naatsorsuutigineqarpoq. Ukiunilu 14-ini aatsitassarsiortoqarnissaa ikinnerpaamillu 500-nik sulisoqarnissaa anguniagaalluni. Altinget Arktisip allaaserisaa naapertorlugu Citronen Fjordimi aatsitassarsiorneq nunarsuarmi zinkisiorfiit annerpaaq qulit akornanniilissasoq Ironbarkip pappialanik nalilinnik niuffaffimmi nalunaarutigaa. Zinkilu maanna akigissaartoq aatsitassarsiortitseqatigiit ilanngullugu oqaatigaat. Arnaq 25 ukiulik Tasiilami 2020-mi aggustip aallartinnerani ilaatigut ikuallatsitsisimasutut toqutseriarsimasutullu Nunatta Eqqartuussiveqarfianit ippassaq pisuutinneqarluni ukiuni tallimani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit allapput. Nakuusersimasutut, ikuallatsitsisimasutut, toqutseriarsimasutullu 2020-mi aasaanerani pisuni assigiinngitsuni pingasuni unnerluutigineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiutinut nalunaarummi allapput. Arnaq 25-nik ukiulik arnaq alla peqatigalugu katuussilluni arnaqatiminut peqqarniitsumik nakuusersimasutut unnerluutigineqarpoq. Pisumi allami savimmik qunusaarisimasutut aamma unnerluutigineqarluni. Pisumilu allami 25-nik ukiulik aalakoorujussuarnermini illup iluani siniffik ikuallatsissimavaa. Ikuallatsitsinerani inuit marluk illumi sinisimapput. Inneq imermik qaminniarsimagaluarpaa qamissinnaannginnamiullu qimaasimalluni. Angut illumik piginnittoq unnuup ingerlanerani imeqatigisimavaa, taamaammallu ikuallatsitsinermini illumiinnera ilimanaateqartoq tamannalu inuunermut navianartorsiortitsisoq nalusimanavianngikkaa Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata eqqartuussummi tunngavilersuisut Kalaallit Nunaanni Politiit taama allapput. Taamaattumillu toqutseriarsimasutut pisuutinneqarluni. Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi eqqartuunneqaqqaarami ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Nunattali eqqartuussisuuneqarfianit sivitsorneqarpoq toqutseriarsimasutut aamma pineqaatissinneqarami. Kasakhstanimi oqartussat eqqissiviilliortoqarnerani isumannaallisaaneq anguniarlugu inuit 8000-ingajaat ataasinngorneq ilanngullugu tigusarineqartut nunami namminermi pissutsinut ministeri paasissutissiivoq. Eqqissiviilliortoqarnerani 6000 pallillugit tigusaasut sapaatiummat paasissutissiissutigineqarpoq. Nunallu oqaluttuarisaanerani aatsaat taama eqqissiviilliortoqartigaaq. Ikummatissap akiata qaffariartupiloorneranut akerliussutsimik takutitsisut Naalakkersuisut illuutaat arlaqartut tiguarlugit ikuallappaat. Pisulli aqunneqarsinnaalertut Kasakhstanip isumannaallisaaniaqatigivisa ataasinngornermi nalunaarutigigaat nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Oqartussaniilli tamanna suli uppernarsarneqarsimanngilaq. Myanmarimi siuttuussimasoq tunuartitaq Aung San Suu Kyi ukiuni sisamani parnaarussassanngortitaareersoq suli ukiunik sisamanik sivisunerusunik parnaarussassanngortinneqarpoq. Suu Kyimi walkie-talkienik tassa oqaluttaatinik inerteqqutinik pigisaqarsimavoq coronavirusimullu killilersuutinik unioqqutitsisimalluni. Myanmarip siuttorisimasaa unnerluussutini marlunni decembarimi eqqartuunneqarpoq. Tassanilu ukiuni sisamani parnaarussassanngortinneqarluni. Unnerluussutit maannamut pineqaatissinneqarfigisai unnerluussutini aqqaniliusuni pingasuinnaapput, unnerluussutinilu aqqanilinni tamani pisuutitaassaguni ukiut 100 sinnerlugit parnaarussassanngortinneqassaaq. Aung San Suu Kyip unnerluutigineqarnini siusinnerusukkut isumaqanngilluinnartutut isornartorsiornikuuai. Tuluit Nunaanni dronningip Elisabethip ukiuni 70-ini dronningiusimanerata nalliussinissaanut pilersaarut saqqummiunneqarpoq. 95-inillu ukiullip 70-inngortorsiornermini angerlarsimaffimmi ilaa innuttaasunut ammassamaarpaa, tusaamasarsuillu illussaarsuit Londonimiittut silataanni tusarnaartitsissapput. Nalliuttorsiorneq maajip aqqaneq-aappaanniit 15-iata tungaanut pissaaq, nalliuttorsiutigineqartulli aaqqissuussani peqataanissaa qularnarpoq. Nakorsammi oktobarimi sumik peqquteqarnersumik oqaatigineqanngitsumik uninngareersorlu eqqissisimanissaanik siunnersornikuuaa. Taamaattumik nalliuttorsiornermi pisut amerlanerpaartaat Tuluit Nunaanni kunngikkormiunit allanit soorlu prins Williamimit nulianillu Katemit peqataaffigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tuluit dronningiat dronningiunermini ukioq manna kisimiilluni akunnaattuliissanngilaq. Dronning Margrethe aappaammi aamma ukioq manna ukiunik 50-inngortorsiussaaq. Eqqornerusumik oqaatigalugu akunnaalliliineq tallimanngorpat nalliuttorsiutigineqassalluni. Dronning Margrethe Christiansborgip illussaarsuani januaarip ulluisa 14-ianni 1972-imi naalagaaffiup kunngeqarfiani dronningitut suaarutigineqarpoq. Tamanna ataataata kunngi Frederiup qulingiluaata ullup toqquviani pivoq. Nalliuttorsiornissamili pilersaarutit coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu allannguuteqarput. Dronning Margrethe aappaat ukiarmi nunatsinnut tikeraartoq tallimanngorpat ukiuni 50-inngortorsiussaaq. Ullorli taanna pilersaarutimitut nalliuttorsiutiginavianngilaa, pilersaarutimmi ilaat coronap tuniluunnerata unitsippai. Ullormi tassani pingasunik pisoqassaaq. Dronningip ullorsiornini aallarnerlugu Christiansborgip illussaarsuani kunngissaq Frederik peqatigalugu nalunaaqutaq qulingiluaniit naalagaaffiup killiffia pillugu paasissutissiisoqassaaq. Så kommer der den lille ekstra ting i hvert fald i Grønland. Ataqqinartorsuaq paasissutissinneqareeruni kunngissaq nulialu peqatigalugit Folketingip pisortatigoortumik nalliuttorsiutiginninneranut najuukkiartussalluni. Tamatuma kingorna ulloqeqqarpat dronning kunngi Frederikip qulingiluaata dronning Ingridillu ilerranut Roskildep oqaluffissuaniittuni nigaliliinermi peqataassaaq. Dronningip ukiunik 50-inngortorsiornerani pilersaarutit januaarip qiteqqunnerani 2022 pisussat ilaat septembarip qulinganut aqqarnganullu 2022 aatsaat nalliuttorsiutigineqarumaarput. Taakku ilagaat Københavnip Rådhusiani nalliuttorsiorpalaartitsinissaq, kunngikkormiunut isiginnaartitsisarfissuarmi nalliuttorsiorpalaartunik isiginnaartitsinissaq, Københavnip oqaluffissuani nalliuttorsiorpalaartumik naalagiaqatigiinneq, kiisalu Christiansborgip illussaarsuani nalliuttorsiorpalaartumik nerersuaqatigiinneq tusarnaartitsinertalik. Guutip Kalaallit Nunaat sianigiliuk. Dronningi, dronning Margrethep siulliata arnani kunngitut inissisimasuni siullerpaavoq. Christian sisamaat kunngitut Danmarkimi kisimi sivisunerpaamik inissisimasimavoq dronning Margrethelu tulliulluni. Gud bevare Danmark. Kunngikkormiut nittartagaani Kongehuset naggat.dk-mi dronningip nunamut kunngiunerminik ukiuni 50-inngortorsiorneranut tunngasumik qupperneqarpoq. Paasissutissallu nalliuttorsiornermut tunngasut tassaniittut nutarterneqallattaassapput. Uagullu nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassaatigut atuarneqarnissaminnut piareeqqapput. Tamakkuupput maanngaanniit saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.